Mohendro babu, namaskar. Tui bile 30 tarigot idu hom pare indi hina hoye 156 Changma family victim oyon indi ene NNC Doimukh jiyot nani batte ya tori hocchoi. Te tore ekkan hoda monot tuli dong mui. Tui hina hoide jekke boro unor Sahitya Sabha oye, sekke tui ecchoi tore ami dakke. Te toldo bereye sereye hina hoide Sahitya Sabhat mui tore guide gocchong, edok guri gocchong. Te sei toldo ekkan se agedi to porichoy no elo. Kintu sekke porichoy onar poredi jekke 156 family une hina hoide victim olak, tara jiyan justification paper sini no penei, Guwahati jekke meeting olo, Justice Demand Committee goton gora oye, sekke tore hina hoide ami, mui nije request gocchonge, tui ekko hina hoide advisor ijebe thebe nahi? Te tui hi hocche, ar tumi ragele them do. Thik age na hina hoide advisor ijebe tore ragi, Nilendra roye, mui royong. Te se pore Delhit mui jeinei je tole bohut hoda batta oye. Tui mottun onek detail loyoj. Kintu se poredi hoite ar tui more correspondent iri doi. Tole mor hono correspondent aaj porjonto nei ar. Te iyen ekkan dukkor hoda. Thik age na, tole do mor hono dusmoni nei, hono hissu nei. Ole mui hina hoide jiun bhrostachari siunor doi mor iye hina hoide case soler ba tara je hina hoide tenga poije hodokkani bhrostachar gocchon, crore crore tenga mari don, siyenotte hina hoide as a Chakma jat ijebe mui siyenotte kalori dongor. Te tui jehetu ecchot 30 tarigot ekkan hina hoide tologor Orinjidore anyoi, Kolesore anyoi, tar poredi ex gaonburobore anyoi, Udayanore. Tui je dhormo hina hoide victim unottun percentage tenga tuli tuli heye manuchun ar onno onno tenga heye manuchun iye unore Bijoy Ranjan dai loi tui je bhrostachari un doi tui hene sidu thelegi amar ekkena hobor no diri ekkore sur guri thelegi. Te je bhrostachari un doi hina hoide tui jodi hina hoide 156 family je hina hoide bidosto oyon, siunor obosta bebosta ghor duar ekka sejana eccho jehetu ekka sana dorkar elo. Sene sei hina hoide ekka verification guri arai di ekkan hoda hoi jana dorkar elo. Te tui siyan no guri no guri neji hoise aro bhrostachari jibe head of the department hina hoide Bijoy Ranjanore, president ore nani bado idu. Te tui je hina hoide je program ore nelo eccho, kintu toma program an do mui suno mote success tumi guri no aila. Hitte tumi sur guri jiyo. Openly jeda, tahole hina hoide ekkan dole dale alochona bilochona gurinei guri, AAPSU bune hi hon, professor une hi hon, onno onno NGO une hi hon, amiyo tore jini hobor pei sini hodong. Ta tuiyo aro hina hoide aro tottun obhiggota batto. Tui siyan no guri no guri bana bhrostachari noi dur olegi thelegi hina hoide bhrostachari nore tui hina hoide iye dur, help dur. Goda hina hoide tui mottun hina hoide molo correspondent bondo gurinei guri ama advisor hoda bad dinei tui ole ude hina hoide ei RR committee-r bhrostachari unor advisor. Iyar agediyo hina hoide jekke ami citizenship no pei, voter list-ot no udi, hina hoide citizenship right ode te jekke fight gora or, Suimole jekke fight gorer. Sekke odo tui nili jiyochoi. Sekke odo tui hono ham no gori, Suimole hina hoide iye gurinei guri tui nili jiyochoi. Tui hono ham no goroj. Te ikkunu Suimole mori jana poredi tui ikkunu aro hina hoide nuri lami ejotte hina hoide. Changmaunor gom manuchunor help no gori no gori tui bhrostachari help bhrostachari loge tui hina hoide iye gorte. Mui do mone gorong tui hina hoide gom ham itte no, bhrostachari loge jekke tui ham goror, tuiyo ekko bhrostachari obo bili mui mone gorong. Je Itanagar jeinei je tumi je hina hoide meeting-ot bocchogoi, AAPSU phone ejana songe songe tumi je hina hoide DAPU loran hei chogoi. Te loran hana poredi tumi huduro lagide dhormo gorot. Te dhormo hi na hoide tor ekkore priyo bondhu nahi? Tui je tare eto gurutto doj. Tui mui do saotte tui do ekko bhrostachari unore jekke tui hina hoide iye doj, help goroj, tarare advice doj. Tuiyo ekko ek nombor bhrostachari. Haje tui ei hodani sunile Hoito harap pebe, kintu tobe mui iyen tore hode baun.